C'est à Montflanquin, village médiéval, que nous élaborons nos galets exfoliants. Un subtil mélange d'argile et une cuisson parfaite donnent à nos galets une structure alvéolaire que nous imprégnons de savon. Plus doux qu'une pierre ponce, son utilisation est très simple. Humidifiez le galet, déplacez celui-ci sur la peau, le savon apparaît. Exfoliez, nettoyez en même temps, le résultat est surprenant. Votre peau est incroyablement plus douce, plus lumineuse. Le galet est idéal pour les soins des pieds car il gomme en douceur, callosité et talons craquelés. Les professionnels l'utilisent en gommage corporel, excellente préparation à l'épilation. Existe aussi en grains plus fins pour le visage. Les applications sont multiples, jardinage, bricolage, mécanique. Inusable et incassable, le galet se recharge indéfiniment après une quinzaine d'utilisations. Vous aussi, essayez-le!